O le tātou tapuai atu I le atua. Le lalo langi umai, yo tau wala langa atu I le atua. Yo tau pepese atu I lona suafa mamalu. Ia mamalu ia te o tau lona vi inga. Tā tau te talo. O laua fia o le atua mamalu, e sili sili ese, e whawa vau lava loa lofa. Loa lofa o moli mauina I le aso ma le aso. Le ala leo ala ngata tau ai le vi inga. Le wha manu a le wha whetai la o fio. E peo na langina le whai salamu. Le nau nau ta inga leo lo mātou tāpua'iga a whaia nei. A se tāpua'iga a le au no ma le anganga pa ia. E le atoa toa ma le lei. Le ala le mātou te vala au atu ai. Anganga pai ai, ia tau tolo ina I mātou, e ala le nei sauninga. Ina ia mātou whaia ma le anganga, le wha maoni ma le atoa toa, ai mawalunga I pea o lou lava vi inga. Ono Yesu ke riso mātou tatalo atu ai nei. Āmene. O le a tātou vi ia le atu o le pese valu se fulu ma le lua. Valu se fulu ma le lua, le vi inga o le atua. Tu
O le tātou ifo matatalo i le atua. Tātou tatalo. Le atua si sili e se. Le atua tamā le alo ma le anganga pa ia. O lawa fia o le atua mamalu. E mamana. O le atua mai la matanga e o lava le ngata anga. Ua tala mai le langi le siri siri ese. Ai wa moli mawina i le fofoanga ma tangata na whaia. I lau lava whaatusa pa ia. Gāluega mamana o wa au. Le siri siri ese leo lo lofa tu no mai. Ua mawhaia i whona mātou au lia o le nei fo i asu fau. Whaaftai lo lofa ma lo anga le lei. Ue taitaina mai ai lo mātou nei ola ne nei aso fau alau sāpati pa ia. Mre nawa i aso o mawai atu. Whapea malo longa le poa na po. Lea wala whai lau whanau i whanunga le lei. Ma ua whafau i naila mātou malo si le tino. Lea nganga ma le mawhau whau. Iwi lava lo iai nisi o lo ala whai mai lo i mata malingi. Ona o malanga maliu ma le oti. Ai mātou te whawhetai lea li ie. I lo malu pui puia. Au lo lava au lave ai. Wa te leo tū la foina mai lava i mātou lau whanau. O lawa fio o le atua o le alofa tū noa. Ma o le alofa muti muti vale. E tele vave mai lo alofa. O lau toa sae wha tele ngese lava lea. E la ngona lo mātou nganga fia fia. Ma le nganga whawhetai la o fio. Ono lo tali whaali ali mai. O mawhaina mātou maua i peo le ola ma le malosi whawhauina. Ao awa noa mātou te o mai whātasi ai. O lau whanau whale whātua. E tāpai atu i la o fio e ala le nei sauninga pa ia. Le nei sauninga mātou te pāti patia. Ma sule ina ai le mamalu siri siri ese o la o fio. O whamalo whaaftai le atuae. E loa lofa whaasoso mai mo i mātou aso uma. O le tasia wa atu lasia o whamanuianga. Ma ua whelanu lanu ai le whaali mai. O le mawhaia mātou upu. Una whamatala talaina. O au mea lofo le tino. Le anganga ma le mawhau. Mātou te vi ia ma whamanuina lo suafa ma malu le atuae. O wae le tau whaile o le tele o whaingatā. O whawhi tauli. O whalawe lawe tutupu sa mātou whenga iai. Ma lape lape ai la mātou wholaunga. E le ngata i malanga na maliu ma le oti. O motu si ai mawhutanga ma e pele i to tono a inga. Au whalawe lawe tutupu whafosei. Au mai foi. Ma wha mai ese ese. O lo a fieo mātou tangata ma le lalo langi atoa. Au whawhetai wha malo le atua. I lo anga le lei lave ai mai. Whawhetai o lo wa aia le soifua manuia. O au e kale sia ese ese. I oi lava na fia nisi mai tu mauartino. O le soifua tangata matua. Ai whawhetai. A wau mātou taritonu ma le whātua tua. E te leo tū la fo ina i lato uma. Whapea i mātou. I lau lava ngā lelei. Ma lau tau si ngā lofa. O lo loto lo toi whātasi pea mai mātou uma. Whaftai o a whionga pa ia. O le upu e whamanatu mai ai pea tala o le ola. Tala o le manu malo ma tala o lo lofa tū noa e ala ia Yesu Keriso. Na e la vea ina, ma wha saulo to ina mai ai le lalo langi mai le angsala. Whaaftai lo anganga pa ia. O lo tumu musuina mai pea, ma wha loto tele ina ai mātou. I teimi e tau wha vai vai ai lo mātou whātua tua.
Ma lo mātou ola sā ili atu I la ua fio. Teimi o le whānoa noa ma le fia. Au teimi wa le mautonu ai le whiriwhiringa e tatau na mātou whai. Siri na mātou whaafitai. Ono lo alo pele tō tāsi o Yesu Keriso. O whaalia mai ai lo alofa tu noa iai mātou male lalolangi. Ina ia le whano se tāsi e whātua ia te ia. Ai e maua e mātou umo le ola I whāwawau. Ia tū mau atu I la ua fio. O lo lava vi inga. Ma lo malu atoa. Nei e o le whāwawau lava. Le alofa tūno ai. O lo alofa wa tele na walea mo I mātou lau whanau. Ai o lo lava toa sā. O whātele tele ngese mai lea. Au le iai lava se manatu I o mātou loto. Ma se upu mātou te ngangana ina. Ai tāli tonu woloa na e sila fia o mātou tangata ATUA. E ati lau sila whangapaia e to tono o mātou loto, mawhau maleanganga. Wa mātou le whamaoni tiu te whai. E peona e to tofi nai mātou e ngālulu e ai. O tele o mātou manao, matuina naunga o le tino, ai wai titi o na mātou whaia o lo lava fina ngalo. Mātou te whātou e si foi, pēr whai o pongi sāo mātou mata. E loa atoi le tele o whai longa o loa lofa mai mo I mātou. Ai meise, pēr whai o mātou whātala le tele o wha manianga, o foina mai mo I mātou. Lea li ie, wha mangalo mai ni o mātou whale tonu. O mātou manatu wha sausili ma le wha mawalulunga le tele o taimi. Pea whai foi o mātou le tausisi, e au polo a inga matula fono. Ma wale atangia le soifua I a keriso, e ala le alofa, le loto fe soa soani, au le wha mangalo, le atuai, e le lava se tūlanga, au o sila fia e la o fia o mea uma. Wha mangalo atu I a te ilatou o lo ita mai, ma whai mātou mo lātou whiri. Wha mangalo foi mātou, pēr whai o mātou wha manua ina, loto mā nganga o lau whanau. Wha mangalo mailo mātou le fia I Faitau, mā wao iau a fionga paia. Ai meise lo mātou te ena o le musumusunga lilo a lau nganga paia. Wha mā ngalo lau langi vevesi ma le whetawai o mālo. I la tōlo pala ina o tangata, ono sailinga o le pule ma le manuia tangata lava ia. Wha mangalo I taitai, ini whai unga wa lātou whaia, ai wale tusa ma lau sila mai. Le atuai, o le atua wha mangalo la o fio, ma tau te tari tonu ma le whātua tua, I le whaalotanga na saunia I Yesu lo mātou whaola, e ala I lona tino, ma lona toto pa ia ma wha mangalo ai mātou uma, o lau lava a whānau angasala. Le atuai, lo mātou sulu whainga, o le papa lava la o fio e toina mai ai lo mātou malosi. O mātou taritonu I la o fio e te mawhaia mea umalava. O lou fina ngaro foi na ia maua le tangata o le manuia, I la le tino o whapele mawhau maleanganga. E le ngata I lea, ia maua I mātau o le tino malosi e au na atua I la o fio, mātina ina o mātou a inga. O lou lava mana, e au mai le mapusanga ma le toa file e mui o mātou tangata. Le atuai, whaafunga mai le alanga atu o lau whanau. Whaatumuina lo mātou ngau I, whaamalosia lo mātou vai. Mai a whaatupu teleina lo mātou whaatuatua, ma whaamausaliina o mātou whaamoe ngalere uma, I lau a fio. Whaapotoina I mātou,
Ine mātou I loa I pēa ala o le mālama lama. Lea li e. O I mātou a lau whanau e tomu le fie whai mea sili mō lau a fio. Ai pangā e māti tiva ma le tango lima I mātou. E ai whai teime la ngō nai le whāvāi vai ma le musua. Le ala le mātou te wala aua I pēa. Aua tu la fo ina I mātou. Ia susulu mai pēa lo māla malama I so se awala. Whai le matai ala mo lo mātou au nanga. Fo ai mai lau tamau a inga le tino wha pēa le anganga. Ia tau mamau e se ina tūlanga e ono a whātia. La mātou Sāvalinga. Ai mei se la ngai atu mo le keresi masi. La vea ina I mātou le ali ie lo mana whaola. Mai le fili mana mai lei. Ti a apolo mana au. Le malanga maliu ma le oti. Autū e whaalumaina. Ma whaamaina I mātou. O a mea lofa matāleni ese. O whoina mai e la o fio e tangata. Whātū mawina. Ma whātoa toa ina e la o fio. Awa tu la whoina whanau. Ma le suinga o le o langa wa iai nei. A whai o maua le whiri lātou. Ia teu whatu I o lātou loto. Ia salamo moni ma foi atu I la o fio ma wha maoni. A wao la o fio le atua o le alofa lava lea. E tele vave mai mo I lātou. Ai wha tele ngese le ri ie leo mai o lau tosa. Mana tua I lātou umo lo to tonu ma ota ngase ma tua I a inga. Ai meise o nei mātua mātutua. Ma le whaingatā le soifua whātangata matua. Ia iailo mana wha mālolo. Liu ai le tino mai. I le mālosi. Ta talo mo laulangi vevesi ma le whitauai o tangata anu. Ia whāno nofo file muina I la ufio. Ia taitaina I la ufio whainga mālo ese. Ia whaia mea uma ma le alofa moni. E tusa ma le alofa mai o la ufio. Ta talo mo lo wha maa whananga. I loto whanoa noa o na malanga maliu maloti. Mana tua lau Gāluega tāna I ngalo langi atoa. Foa I lau mana. Ia maua I pēa I o tangata le toa. E tau ma whailo ailo alofa tūnoa. Le atu ai. Alofa ngia le whiau tau mori. I whata Faitau langa I fia. Ia iai le mana o la o fio. Whangangana ina au auna. Whamatala loto I lau whanau. I le lalo langi atoa. I le ngata I lea. Ia whātu mawina lo mātou whātu atua. Au le loto atu I la o fio. A wale a fio mai o le Mesia. O le ali o le file mu. E ala ia Yesu. O mātou talo sanga ia. Tuiātaga le nganga le whātu atua. Ia whaia I pēa o lo lava whina ngalo. Ai leo lo mātou whātau anau. Ono Yesu Keriso mātou ole wala watu ai nei. Amen. O le Faitau ino e tuspaia. Tusi whiriwhiria mo nei foi aso sā. O maua lea mai le whenga ngatuai. Tusi a perfecta ia Mika. I lono mataupu e lima. A mataupu Faitauina mai whaiupu e luha. E whangata mai le lima. Mika I lono mataupu e lima. A mataupu Faitauina mai whaiupu e luha. E whangata mai I lono whaiupu e lima. Whaafonga maia. I le awhionga paia lo tātou atua. A oe. Petelema e Efrata e titi oe I awhio yuta. Ai tupu mai a te oe moau o lena te whai ma whai pule I a Israelu. O lona tupu mai talu mai ana mua lea. Talu mai o na pō o le vavau lava. Ai peitai e tuai la tau e ia. Se ia o I ona pō e whanau mai ai. O ia o le a whanau. Na toi foi mai ai lea I le whanaunga a Israelu
o e to toi o na uso. E tū foi o ia ma leo leo ia te ila tau i le maunga o le ali. Ma le mamalu o le suafa o le ali lona atua. No lato nofo mau ai lea. A wā ona po ia e mamalu ai o ia e o i tūluinga o le lalolangi. E whai foi o ia ma manuia pe a sau a suria i lo lato lau ele. Pe a soli foi ia o tātou maota. O na tātou to tofi ai leo e toa fitu, e te ia te ia, mali sili e toa vanu. Ia whamanuia mai le atua, ele tātou whaalongolongo mau tau whaafonga na whionga paia, mai atu mau atu pēa te ia lo na lava vi inga, nei maso ma lava e o le whaavau lava. Amene. O le pese, se lau se fulu marfitu, le pese, o le atato to me pese atu ai nei. Oh,
le suafo malo le atua tau taspaia. Le atua tamā, le alo, ma le anganga sā. Ameni. Ua maua le matua la unga o le nei foi aso sā. Ma le tusi sa faitauina ma le whenginga tuai. Mika inon mataupu e 5. Ao le whaiupu e whangata mai le 5 a e whapea. E tū foi o ia ma leo leo ia te ila tau i le mana o le ali. Ma le mamalu o le suafo o le ali ilo na atua. O na lato nofo mau ai lea. A wao na po ia e mamalu ai o ia. E o e tulu ingo le langi. E whai foi o ia mamanu ia. O le atua e pena mai le tusi Faitau aso le kale sia mo nei foi aso sā. E whai foi o ia mamanu ia. E whai foi ia mamanu ia. E ai teimi o le soifuanga o tangata. E mana o mia tele ai se fesoa soani. Mo mia se lavia ina. Se tūlanga wa nau iai le loto. Ai ua fōlinga wa lea i lava. Le whenga iai pēa ma whita ma whainga tā. Sai tia i tūlanga o lo whai ma pāpupuni. O le o atu le manuia. Ua tau au na o mai ai la ngona. Ma le manatu e whapea. Ua le ai lava se wha moe ola. Peitai. Wa tātou mauti noa ma le wha tua moni. E le tū la foina mai e le atua lana whanau. Lana whanau o e sa ili ma wha moe ia te ia. Le atua e li ua tū langa whainga tā e le whaingo fie. Le wha noa e le fia. Le pongi sa e le malama. Le o ona le sua marie. Ai o le sai tia ina le wha sa loto ina. O le alo na winga. O le alofa tu no mai o le atua e manuia i pēa i tātou. E pēa upu a vea ma Autū o le nei foi aso sā. E whai foi o ia ma manuia. O lo au mai a manino mai ai se manatu laua lunga i whapea. O le atua o ia na te whātupuina se moe fau. Whātu mauina le ola fau. A o le whāsino manga. O tūlanga e saunia e le atua. E wha mau whailonga ina ai lona alofa lawe ai mo le tangata. Le ata manino le o langa o tangata e iai le teimi e le ai lava se isi la sama. Ao le atua e toe wa ai a taata o tau le lei. Le awa noa mai le atua e manuia ma whao lai na ai le tangata. Le awa noa e saunia mai patino lava i le atua. E tali i whoringa whapea se ata manino. Au le langona o le whanga i tia sa o le whanau o le atua. Ina walatou whalongo ina le whiau al perfecta ia Mika. Ai me se lava upu ia ua vema Matua. E tū foi o ia ma leo ia te ila tau i le mana o le ali. Ma le mamalu o le suafo o le ali ilo na atua. Na latou nofo mau ai lea. Wa ona po ia e mamalu ai o ia e o tuluinga lalulangi. E whai foi o ia mamanu ia. Le perfecta ia Mika. Sa ia nofo le nuo mo resa le tua ingo yuta. Mika sa amata na valo anga ma le nofo inga i o tama. Se o i ona po e sekia. Le perfecta ia Mika sa ia valo ia le malaya e o ia Samaria.
ono lātou angasana. Sa ia whailo fo i le taua o le asi i a Ierusalema. O fe au al perefeta ia Mika. O fe au al whaumatia ina ma le whaasalaina. Valo anga e whailoa i tangata o le a o mai le tō sā o le atua. Ono lātou a mi o le anga. Le fe vai ai. Ai o le tau sisi le whengainga na o sia ma le atua. Le whengainga e whai le atua mo lātou atua e tō tasi. A vei lātou manu o le atua. Le whengainga a tausi ai e manuia. Ai ale ai e mālaia ma whaasalaina. Peitai. O le tusi Faitau o nei tai au. Ua sui ai upu ma le whiau tau longo a Mika. Suia ma le whau matia ina i le whaolaina. Mai le nofo polonga ma ave whatangato taua ina. I le lavea ina ma le whaasauloto ina. Mai le mālaia i le manuia. Au le nā manuia. E manuia mo i lātou e fuli tua mai le leanga. Ma le whai o le angsala. I lātou ia lo iai pēa lo lātou wha moe i le atua. I lātou ia e maua wha manuianga mai le atua. O le ata manino. O le atua e tele vave mailo na lofa tu noa. E wha tele ngese leo mai o lona tō sā. Le atua e laua lunga i lona fina ngalo ina ia wha tu mauina le ola. Ma ia manuia le tangata. Ne manuia mai le atua e awala ese mai mo lana whana. O le manuia mai le atua. O le ala le file mu. E saunia lava e le atua. Le fine ngalo le atua o whailo ato e Mika. Le atua wa ia whiriwhiria petele ema. Petele ema i titi lava i tua inga yuta. Au lea. O petele ema o fine ngalo le atua. E au wala mai ai le manuia. Le manuia e peo na manino le matua. E tu foi o ia ma leo ia te ila tau le mana o le ari. Ma le mamalu o le sofa o le ali ilo na atua. Na lato nofo mau ai rea. O au na po ia e mamalu ai o ia. E o tuluinga o lalulangi. E fai foi o ia mamanu ia. Le fina ngalo o le atua. Wa awala atu le perfecto Mika. Le Mesia e afio mai. Ai o le Mesia e mai to tonu lava o Israel. A tonu o le winga lea o le whiriwhiria e le atua o Petelema. Petelema o lona winga fale o areto. A o le ingona whaunga ina perfecta ia Mika. Petelema e farata. Aisea. O wae whaasino tonu lea i le a inga ma le ngawha tupo o tāwita. O le whesiri. O le alea manuia. O le alea manuia. O le Mesia o le afio mai. Le whaola o ia o le tupu. Le Mesia e ao na whaatalitali i ai le nu o le atua. Whamanatu e Mika. O le Mesia e afio mai. O le Mesia mo le atua. O lona winga. O le afio mai o le Mesia. E le mo le Faitau nuina o tūlanga o lo nau i ai le tangata. Le ai. A o le Faitau nuina o le fina ngalo o le atua.
Le fina ngalo le atua e ala mai le Mesia. E o le ava noa. E toe fua ta ina ai le whanau o le atua. Fuli tua mai le leanga. Ma le whaia o le angasala. Le whiau manino o le a Mika. E ui wa whaasala ina i la tou ono le angasala. Ai o lo iai le moe moe fau. Le manuia o lo ta oto mai le lumanai. E peina o mai manino le whai upu e tolu. Ai peitai. E tu ua i la tou. E ia se o na po e whanau mai ai o ia o la whanau. O na toi foi mai ai le le whanaunga i Salaelu. O e to toi o na uso. Wha tali tali, wha moe moe le atua. I le a fio mai o le Mesia. Le Mesia e tu. Pui pui ma leo leo ia te i la tou. I le mana o le ari. Ma le mamalu o le swafa o le ari i le atua. I la tau uma o e watalia ma wha moe moe i le Mesia. La tau te nofo mau lea. I lona lava file mu. A wao le Mesia e mamalu lava ia. E o e tuluinga o le lulangi. O le Mesia. E fai foi o ia ma manuia mo le whanau o le atua. Le whiau a Mika. A au no ma le Mesia. E lea i lava. Lea i lava se manuia mo i lato. Le whanau o le atua le nei foi aso sapa ia le atua. Matanga o fie le whiau whamanatu mai. Ale perfecta ia Mika. Au tātou anga atu mo le afio mai o le Mesia. Le ali o le file mu. O le valo anga Mika. Au le fina ngalo alofa o le atua mo lana whanau. E ala mai aile na whalo tanga mo le lalo langi uma. Ai meise mo e talia ma wha tali tali iai. Tali tonu, ia ai o loto, le valo anga Mika le nei foi aso sa. O le alo o le atua o Yesu lava lea. Lea foi o lo fai loa mai e matai o i le mataupo e lua. E ala le sailinga lau makoi. Sa ili le fetu. Au le Mesia na valo ia le perfecta ia Mika. E pena fai loa i Mika mo le whanau le atua. O le wha ilo mai foi lea mo i tātou le whanau. E tu foi o ia ma leo ia te i lātou i le mana o le ari. Ma le mamalu o le swafa o le ari lona atua. Na lātou nofo mau ai lea. A wao na po ia e mamalu ai o ia e o i tulu ingo lalangi. E fai foi o ia mamanuia. O le tali manino lea mo i tātou uma. I suinga matulanga wa iai leo langa nei. Fōlinga mai wa le ai se wha moe moe. O le wha manatu a Mika. Wha tali tali mo le Mesia. Le Emanuelu wa iai te i tātou le atua. Ai mo e talia ma tali tonu iai ma le wha maoni. I lātou ia i loa ina ia manuia. O fai lava Yesu ma leo ma moe le lei. E manuia i tātou o lona lava whanau. Manuia i foi nu ma ainga. Atu nuu le malo ma le kalesia. A tono le whamanatu tāua lava lea. Ma le lui mo i tātou uma. E ma fai ea o na iai se winga moni o tātou o langa. E au noa ma Yesu. O le fesiri lea. Ioe. A le au noa ma le taita inga le atua.
E le se manuia e pei ona umai e Autū o nei foi aso sa. O keriso o ia o le leo leo mamoe le nei. Iesu e leo leo ma pui pui a te i tātou. Au tātou tā pena pena. Mole awhio mai o le Mesia. Te ufatu le tā ua. O le whiriwhiria e le atua o Petere Ema. Petere Ema i titi. Mai le tau o loa. O nao le whalo e o manu wa awa noa. Aina. Nā whanau mai ai Iesu. O le ata manino. O le ala maulalo ma le file mu. Aina wina mai ai lo tātou li o Iesu. Wha mau whai longa ina ai le manuia ma le file mu. Mai le atua. Mō le tangata e whātua tua iai ma le whamaoni. Iesu, na ofo atoa mai lona soifua. Ina ia tātou sauwhanga ai le mālo e whāwawau. Ai pe a whai le au whātua tua. Pe a tātou taritonu ma le whamoe moe ma le whamaoni iai. Ono Iesu. Amene. O le pese, 5 ma le vadu. 5 ma le vadu le pese. O le a tātou tobe pese atu ai nei.
o le a tātou whai ui le te tālu. Ia tūmo mai a tei mātou ma lau whanau lau langi atoa. E manuia marfile mu o la o fio le atua tama. Le alofa saili mai o Yesu Keriso. Ile male mafutanga le mo tusia male nganga paia. Nei maso malava yo le whaavau lava. Amene.